ydych chi? Deu celwydd. Wythnos nesaf, mae yna gystadleuaeth deu clwydda'n cael ei chynnal. Ond faint mae'r cyhoedd yn wybod am sut i ddeud clwydda? Y clwydda mwyaf dwi wedi dweud ydy bod o ffrind fi'n edrych ar ddel pan nathon ni allan. Off gwaith, mae'n siŵr ia, bod fi sal a finna ddim, mae'n siŵr ia. Dwi wedi gymaint ond nhw'n bod ffaid i fi. Fi adeiladodd y castell ma. Ti wedi dweud clwydda rioed? Do. Be ti wedi dweud rioed? Dweud bod pobol yn dreifio lad ydyn nhw ddim. O, lot pen o'n i'n ogyn bach. Be, ti'n twylla dam o dy dad yn beth felly? Ia, teachers yn ysgol. Dwi ddim yn deud celwydd. Dwi wedi gallu cymitro i ni ddau bobl bod fi'n gweithio ar teledu yma i Tristan Gwilym ydw i, a maen nhw'n coelio fi bod fi'n dipyn o athlete a bod fi'n gweithio ar S4C a balli de. Ti'n dam neu clwydda? Na, em rili. Na, dwi. Mae'n dangos yn y mi syth bin os ydw i yn deud clwydda. Mae'n deud clwydda? Na, wir ti. Ti'n dan dy waith, beth o fi? Clwydda. Drai redag yn gynt na Usain Bolt. Hawdd. Be di'r clwydda mwyaf ti roed i glwad? Dwi'n gwybod am yr un mwyaf dwi wedi gweld, mae pob yn dweud dim fi nath, neu ia, chdi di'r tad, neu beth o'n di. Chdi di'r tad? Wel, nes i fynd i camp armi at ynghariad. A dyma fan i ffrindiau'n troi rownd a dweud, o, dim eich di di'r hogan Scottish felly na ci. A nes i, na ci, fi di'r un Cymraeg. Lloyd George roedd yn wallt i bore yma. Be am clwydda? So Drake start yn mwyn i ddeud clwydda? Maen nhw'n dweud bod yna pantomime does, mae dyn efo 5 neu 6 beth mae'n neud, twtio clears, twtio trwy'n a beth. Fel am rhywun deud clwydda, ia? O, un arall, os di'n lladau, dwi'n mynd rola. Pobol sydd ddim yn edrych yna ti'n dylygad, maen nhw'n golli mach o confidence a ti'n gallu dweud wyt clwydda noeth. Ia, fel yna, di beth i'n neud lle. Siarad le. Dwi'n fel bod nhw rhyw twitio, edrych yn nerfus, symud o gwmpas, math yna beth. Fi ddyfeisiodd yr olwyn. Da ni gyd yn deud clwydda dydan. Gweithio dydan. Mae pob yn gwneud clwydda yndi. Mae pob yn gorau deud clwydda a check ag eto fe, ond mae rhai pobl yn ffrind allan yn diwedd. Bedog gnidog? Wel, ella wir. Ti'n mynd deud clwydda ag eto, o swt ti, ti'n mynd i gael copsan dweud. Truth will out, ti'n mynd dweud e. Dwi wedi clywed lot o glwydda heddiw yma. Mwyddoch chi be? A bob un dim dwi wedi dweud wedi bod yn wir. Tadio. Gaddo. Dwi'n dweud gwir.